ХӀинца шолгӀа тайм ю. Тевзани, Урус-Мартан. Хьалхара тайм 1-0 йолуш. Тевзан хьалха боцчу кхелинца кхара. Шок тоьхначул тӀаьхьа ма тоха буьрка. Карточка айдийр ду хьуна. ДӀа ца яхийтина ду, Адита. Предупредить ве. ТӀаккха хӀо сешта буьрг эцце дора, атта хир дара царна. Шайн ницкъ кхача. Дера юкъа опасно ма яц. Ши команда мичара ю хаьий? А? Ши команда, ну, мичара ю хаьий? КӀай духар дерш хӀокху Тевзанара ю, важа догӀу баьццарнаш цу Урус-Мартанера ю. Веданара дуй? Эвтара ду. Эвтара хьалха дика команда яра, шина тӀе хир ю шуна цо. Дала аьтто бойла. Сих ца луш тоьхна, удар ма нормально хир, мара уллехь цхьа а ма вацара.